Nari ndwaye muza kuraba uko meze. Abagororotsi bazomubaza ati: Mwami, twakubonye ryari urwaye tuza kukuraba? Umwami nawe azobishura ati: Ndababwira ukuri ko mwabikoreye imwe muri abo bene data bari hanyuma y'abandi, ni jewe mwabigiriye. Isangemwo. Uko niko umwami azobwira bariko barafasha uno mugwayi Derrick Ninahazwe kugira ngo aronke akagare kiwe, agakinga k'abagendana ubumuga bw'amaguru. Derrick uno ariko arasaba ubufasha uno munsi ninde? Agwariye he? Isangemwo nawe. Derrick yavukiye i Gitega ariko aza gukurira i Bujumbura. Ukuri kuramubona uno munsi ari mu kagari k'abagendana ubumuga siko yavutse. Imbere ya 2019 siko vyahoze. Imbere ya 2019 Derrick yari umunyeshure nk'abandi. Derrick yatambukisha amaguru yiwe abiri. Ivyamushikiye birashika kuko nawe vyogushikira. Derrick muri 2019 yatanguye afatwa n'umugongo bisanzwe nk'abandi, ariko kandi birakomeza aza kwisanga agwaye amaguru. Yaravurijwe ahatandukanye, arasengerwa ahatandukanye, gushikana n'ubu ntibirakunda ngo akire. Ariko kandi aracategereje kuko arizeye ko Imana ishobora vyose. Isangemwo. Derrick yaje kwisanga mu bitaro vya Hôpital Militaire kuva 2020. Imyaka 5 yose irarumanye Derrick aryamye muri Hôpital Militaire. Imbere yuko ndababwira bloc n'icumba Derrick agwariyemwo, nagira mbanze nsaba ubufasha vy'umwihariko ino miryango ibiri ikurikira. Isangemwo. Isaac Zop Initiative, turabasabye ubufasha kuri uno mugwayi. Turabizi ko mukora neza. Amakuru yuko mufasha kandi mufise umutima w'urukundo turayafise. Twaramenye intahe zanyu zabo mwagezeko. Twebwe turi mu Burundi, natwe turi umwe mu miryango itabazwa igafasha. Ariko kandi uburyo dufise bwo gufasha si ikirenga, niyo mpamvu tubatabaje. Isangemwo. Life Management Group, bavukanyi bacu, namwe ndabizi murabagira neza. Mufise umutima w'urukundo. Ndabizi ko mutabajwe mutabara. Ndabinginze ntimwirengagize kino kibazo turimo. Ubufasha bwanyu namwe turabukeneye bavukanyi. Ndabasavye mudufashe kugira ngo turabe ko no mugwayi twomuha ubuvuzi bwiza, tukamuronsa na kano gakinga k'abagendana ubumuga. Isangemwo. Hamwe n'ivyo, nkomeje gushima nshimira umuntu wese ariko aritanga, atanga ubufasha bw'amafaranga canke amasengesho kugira ngo igikorwa turimwo gishoboke. Shimire cyane abariko barabikora babicishije muri groupe ya Isangemwo Nawe Team. Ari nako kandi nkomeje guhamagarira buri muntu wese afise umutima w'urukundo n'ikigongwe, umutima wo gufasha, nawe naze yiyunge natwe kugira ngo dushobore gushika kuri Derrick na cane cane dushikane n'ivyo twiyemeje. Isangemwo. Derrick agwariye muri Hôpital Militaire, muri chirurgie bloc y'10, chambre ya kane. Chirurgie bloc 10, chambre 4. Kubipfuza kumusura no kuraba uko amerewe n'abipfuza inkuru yiwe y'ubuzima, bomusanga aho nyene ndababwiye. Ariko kandi Derrick arababaye, si vy'agaseseshwa rumuri. Isangemwo. Ubufasha bwo kugira ngo dukwize 1,500,000 mu mafaranga y'amarundi n'ayarenga, kugira ngo dushobore kugurira Derrick ako gakinga k'abagendana ubumuga, buriko buraca kuri izo nimero uriko urabona kuri écran yawe, hamwe no kuri iyo code ya Lumicash nyene. Kuri izo nimero nyene niho ushobora no kubariza ukanamenya byinshi ku busobanuro bw'ubufasha buriko buratangwa. Isangemwo nawe. Twebwe nk'abanyamuryango wa Isangemwo Nawe twiyemeje ko ivyo turiko turakora vyo kwegeranya uburyo bwo kuzoshika kuri Derrick bizorangirana n'igenekerezo rya 25 z'uku kw'12, itarike 25 Kigarama. Aho ni naho tuzoshikiriza Derrick ku mugaragaro ubufasha bwose bw'ivyashoboye kuboneka. Isangemwo. Maze umwami azobwira abari buryo bwiwe bariko barafasha abagowe uno munsi harimwo na Derrick ati: Nimuze abo data yahezagiye, muragwa ubwami mwateguriwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Biruka ariko ari nako kandi ndakubwira ko Nushaka kugera kure uzujane n'abandi, ariko niwashaka kunyaruka uzugende wenyene. Dufatanye urugendo tugere kure hashoboka, twoye kwijana kuko inzira y'umwe ntishika.